Yayat iki, rakyat pada Janapati. Né, usaha pada Janapati, Pandawa. Wiprayu Murjaya. Sing nyekuang jani. Oh, kematian hukuman cainé. Iya. Papan Agung Dosa Kurang Pati. Papan gedé pelih sira penajah-najah. Wong ngawurin kadang jagat. Sekan atuané niki, sekan. Panen, sekan. Sang sing peduli. Adi, Jan. Yén yen amak jak. Siap, siap. Lanjut dulu, lanjut dulu. Langsung ke kok kali. Waduh, wangi banget tanah akase. Wah, kepan, ya Allah, kecil. Wah, lagi dulu. Eh, bubaran, buruan, buruan, buruan. Yang punya setan paling naik, buruan. Wantian ngerangsek, banget ya. Nah. Keren dia. Lurus, lurus. Jangan bapak. Iya. Yén mundur lek ati. Lek. Ah, cek lawan maju. Papan bubaran. Apa, apa, apa? Daerah kayuné. Sampun arya dirubuh, mengaji durga kabinawa, pangreres ika. Bubaran! Eh, bubaran? Luwih ngreres ika ati puniki. Malangkih, malangkih. Mai, mai, mai. Wéh, Patih Janapati, ukudan cainé mai. Arah Patih Nista Dharma cainé. Cai! Apa, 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 apa? Engkén, boy, engkén. Boy. Boy. Agung Yukti Amak tu kayu mati. Wih, gedé, gedé gerakné wong saja. Iya, iya, teki. Janapati. Bepraya merjaya tinggal itu. Ini sing burung aja ini Gusti Patih. Apan Agung dosa kurang pati. Ah, burung kamatian, burung déwa, bapak déwa, Agung gedén pelih kén ukur. Yan mingkéné paripolaka. Ah. Natan ganutin sesana pandita. Ija nganutin sesana pandita ing kéné solah déwa. Yurti rupa menadi durga, lamakané sida kasiwi dening sisianu prasana. Oh, dadi liak nista. Liak nista déwa. Cui. Cui. Héi, Patih Pedang Kemulan, apa petang si mai tu, apa? Apa itu waktu? Orang kucing lawan ikiasku. Orang lawan ikias. Apa orang kau kata? Onyang ubat abet ki pelih wakéné kéngkén. Onyang satu kali kawalan kena waktu kalah. Ongko dulu jatuh jatuh. Jaya, jaya, Gusti Mpu Barang. Uli sanggar kencana pusaka. Sanggar kencana yang diri yang kalau panjang anggesan. Hei! Kanti dusta. Yayan kita idep mati. Lah, ada centok kawit kawisayan. Jani kéné nah, lan édéng kasabdané wong putih lah, édéng. Édéng jani. Déwa ngelah pabeneh, tiang masih ngelah pabeneh. Yayan sama kada lah. Pada yakin. Nah, lah jani ngaba angkihané nah. Antian ngerangsuk Sang Hyang Kalantaka marikanak angga sariagung. Nah, jani bawa tawang déwa. Itu melakukan siluman. Nunggu dia tidak gagal tuh gimana? Om Apa?